Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·alba an·ching India aro Pakistan golmal ong·enggipani gimino ma·sianggen. Actually, golmal ong·enggipani giminon inede agana krajawaha. Mainanoba India aro Pakistan mutual understanding ceasefire-ko ra·aha. Da·ode uni a·selo. Indiba na·song sakantian da·obatai chanchiataigenmo. Je ceasefire ra·ani ja·manba Pakistanra ceasefire-ko violate ka·eming da·orangsa attack maming ka·atahachimde, uni ja·man da·o maidake ceasefire ong·aijok? Da·o ia gimikkon aganatgen, uan baksana Pakistanra an·chingni India-kosa divide ong·atna, India-ko bon·atna ine aganachim, indiba India-ko bon·atna skang bisong an·tangan da·o bon·angna am·engaha, divide ong·angna am·engaha. Ripengrang, anga na·songna gitcham video-on aganatachimba, Pakistanoba ge·sa organization-rang gnang, jekon Balochistan ineming agana. Ia Balochistan province-ba dingtangan gnang. Uan baksana iano donggiparangara dingtang, ia na·song nikenggipa map mo. Ian ong·a Punjab, Sindh, uni ja·mano ian ong·a Balochistan. Da·ode iano donggipa manderangara da·oni ong·ja, skangonin Pakistanoni dingtanganiko, separate ong·aniko nangengaha. Balochistan Liberal Army-rang India aro Pakistan golmal ong·e dongon, uchi bisongba chance-ko nigrike India-de ianoni attack ka·atenga chong·motin. Uan baksana uchi Balochistan Liberal Army-rangba chance-ko nigrike uchini bisongba 71, chang 71 attack mamingrang ka·aha 51 biaprang. Balochistan Liberal Army bisong an·tangde May-ni 9 tarikon Balochistan-de ge·sa Republic of Balochistan ge·sa country ong·aha ine declare ka·manaha. Indiba uni ja·mano da·ode ka·sine ka·sine gipin country-rangkoba bisongara na·songni country-chi chingni country-ni office-ko ba embassy-rangko taribo, establish ka·bo, office kuliboha inerang demand ka·na a·bachengatengaha. Da·o apsan dake India-koba request ka·ataha. Balochistan-ba da·ode ge·sa country ong·aha. Uni a·selo India na·songkoba request ka·atenga, na·songni country-o, New Delhi-o, chingni country-ni, Republic of Balochistan-ni office-ko New Delhi-o ge·sa kulina nanga, ba kulibo ine demand ka·ataha. Office manede uan embassy inen aganatna man·aigen mo. Embassy-nasa mongsongbatede bisong demand ka·enga, indiba categorically aganani a·selosan embassy inede bisongara direct aganjaha. Jekai an·ching uchi Israel-niba ong·bo, USA-niba ong·bo, aro dingtang dingtang country-rangni embassy building-rang an·chingni India-ni ning·o dongaba. Da·o apsan daken Balochistan-rangba chingara da·ode ge·sa country ong·ani a·selo, Pakistan ong·jahani a·selo, da·ode chingni embassy-ba na·songni country-o dongna nanga inenggipako tarichina aganatengaha. Da·o ia chu·gimikkon anga na·songna name dake aganatgen, mai India-ra Balochistan Liberal Army-rangna support ka·genma, mai office taribebegenma, aro miksonga tarina am·bebea ong·ode mai possibility gnang ma man·jawa? Ia chu·gimikkoba aganatgen. Indiba India Pakistan golmal ong·on, ceasefire ong·on, da·o iani ki·sango maichim aro indakpilemo an·ching ma·sinan man·jaha. Una skangde adita sal skangdemo golmal golmal attack ka·atan ka·ata, ka·atan ka·ata dake dongaha. Uni ja·man ceasefire ra·aha ineba an·ching knajok. Indiba ua ceasefire-ko Pakistan an·tangan violate ka·eming India-ko attack ka·atahachim. Da·ode uni ja·mano mai India-ko attack ka·atonamangba India-ra Pakistan-ni ceasefire-ko agree ka·aiahama, mai dake ceasefire ong·jok actual-de? Ukon name dake ma·sigijagiparangba dongkuengamo. Da·ode uni a·selo da·o iako an·ching clear ka·na. An·ching sakantian ma·sia first ceasefire ong·gipakode jekon USA ba Donald Trump-ara mediate ka·e on·achim ineming agana. Jeon bia an·tangba, Donald Trump an·tangba tweet ka·eming, post maming ka·eming ma·siatahachim nibo anga. Indita walo, indita bakroe, India aro Pakistan ming golpoa ja·man ge·gni country-rangan accept ka·aha ceasefire-ko ra·na inerang na·songna video tariatachimba. Da·ode chong·motin Donald Trump derege post ka·eming ma·siataha. Aro ge·gni country-an ceasefire ra·aha ineba ma·sijok. Indiba uni kanta gittamrangni ja·manon Pakistan-ra ua ceasefire-ko violate ka·eming da·orangsa India-ko attack ka·atahachim. Da·ode uni ja·mano actual mai ong·aha? Ua ukosa ma·sikujaenga. Da·ode uni ja·man Pakistan-ni attack ka·atani a·selo India da·orangsa ka·a nange namen dal·a scale-o Pakistan-ko attack ka·na gita dake planning ka·engahachim. Indiba unon da·orangsa Pakistan-chi bakanin India-ko, India ming ceasefire ra·na gita dake proposal sokbaengana, request ka·atenga ineming agana. Indian press briefing-rango Indian government-ni report on·ani gitade Pakistan side-chanin uan da·orangsa ceasefire-ko ka·gnok, mutual understanding-ko ra·gnok ba mutual understanding dakgnok an·ching inerang bisong an·tangan da·orangsa request ka·atenga, jeni a·selo uko India accept ka·e ra·enga. Da·o India indiba maina accept ka·aiaha ine nangode nibo ripengrang mo. India Operation Sindoor-ko a·bachengataha, jeni through-an India bang·en Pakistan-ko damage destroy-rangba ka·aha. Indiba ia operation-ko a·bachengmitingon Indiara aganachim first-on je Pakistan-oni dongeming terrorist group-rangara operate ka·engachim ua camp-rang aro bisongni infrastructure daka building dakarangkosa Indiara attack ka·atachim. Attack ka·ata ja·manba India agankuenga je da·o chinga jegitaba attack ka·ataha ian Pakistan-ni army-rangko target ka·e, Pakistan-ni army facilities-rangko, infrastructure-rangko, public figure-rangko, public facilities dakarangko chinga destroy ka·a, damage ka·ata ong·ja. Ian Pahalgamo je terrorist-rangan napaeming indita sak manderangko so·ote donangahachim da·ode urangko bon·atna inesa chinga Operation Sindoor-ko a·bachengateming bisongni camp-rangko, bisongni infrastructure-rangko chinga damage aro destroy ka·e galaha ine aganachim. Da·o indake aganonamangba Pakistan-ra mai dakahana da·ode ua terrorist group-rangna support ka·eming Pakistan-kon attack ka·ataha ine ina gita dake bisongara India-ni kosako action ra·na gita dake a·bachengataha. Drone-rangchi, missile-rangchi. Jeni response-o Indiara aganan gnangchim. Terrorist-rangna chakgipakode chingaba watskajawa inen clearly warning on·ata aro agana gnangchim. Jeni response-o Indiaba ja·mano action ra·na a·bachengataha, fighter jet-rangchi, missile-rangchi, napdraangen Pakistan-ni dingtang dingtang bang·a air bases-rangko, military bases-rangko target ka·aha aro destroy damage mamingrang ka·aha. Da·o India-de Pakistan government manchaming Pakistan manchamde dakgrikjaengachim jokona, terrorist-rangko bon·atna inesa operation ka·achim jokona. Da·o bisong an·tang attack ka·ateming, da·o bisong an·tangan request ka·atengaha jokona, da·o uni a·selo Indiara accept ka·eming, ceasefire ka·aha, mutual understanding-ko development ka·e ra·aha ineming knaa. Indiba ia ceasefire-ko dakon, da·orangsa USA-sa dake on·a inerang an·ching bang·en knaachim. Indiba name dake niata ong·ode Indian side-oniba aro Pakistan side-oniba clearly aganaha je ia ceasefire-ko ra·anio, mutual understanding-ko development ka·anio US-ni maming role dongjana. Manede US ia ceasefire-ko dake on·anio maming jakan dongja ineming aganaha. An·chingni Pakistan side-oniba agana, una agre an·chingni India-ni Ministry of External Affairs-ni ong·eba clarification-ko on·aha. Indiba anga mingsa Indian government-ni step ra·aniko name nikjaha. Maiko ine ong·ode ian ceasefire minggipa kattako. Ian an·chingni India-de ceasefire ra·aha inede agana krajachim. Mainanoba an·chingni India-de terrorist-rangni against-osa Operation Sindoor-kosa a·bachengatachim. Da·o Pakistan ming dakgrikenga ong·jachim. Bisongsa an·chingni India ming dakgrikachim. Bisong terrorist-rangna chake, bisongde direct Indian military-rangko target ka·na a·bachengaha. Indiba India-de military-rangkode target ka·jachim, terrorist camp-rangkose terrorist-rangko bon·atna inesa step ra·achim aro Operation Sindoor-ko a·bachengatachim. Indiba maini a·selon da·o ceasefire ra·aha, ceasefire ra·aha ine da·o Indian government-ra aganenga. Mo, maina ceasefire inenggipa kattako jakkalenga. Operation Sindoor-kosa a·bachengatachim jokona da·ode uni a·selo bon·atoba Operation Sindoor-ko finally close ka·engaha ba bon·atengaha ine ingipakosa jakkalna nangachim. Mainanoba na·ade Pakistan ming, Pakistan-ni military-rang ming dakgrika ong·jachim. Na·ade Operation Sindoor-kosa a·bachengatachim. Okay, ripengrang, uni ja·mano da·o Balochistan-ko an·ching niatna. Balochistan Liberal Army-rangni dakenggipako aro demand ka·enggipako. Da·o Balochistan Liberal Army, iarang ramram ong·ja aro bisong nangchongmota aro raken demand ka·aba ka·enga aro kamba ka·na a·bachengatengaha. India aro Pakistan indaken dakgrike dongna nanga ong·ode chong·motin India goengbo, gojengbo, India take over ka·engbo, ka·jengbo, indiba Balochistan Liberal Army-rangde Pakistan-ko take over ka·ani chance gnang bebeachim. Bisongni komjuriko nigrike. Aro India Pakistan dakgrikengon India re·ange Pakistan-ni military bases-rangko, air bases-rangko bomb goe donbaon, destroy ka·e donbaon darangna bate kusi ong·batgipa manderangde ong·enggen Balochistan-rangan. Mainanoba aro komjuri ong·anikon bisongde nangnike dongengachim Pakistan military-rangko. Aro uni a·selon bisong India-na support-o, India-ko ku·monga gnange bisong andarake poster-rangkoba iano na·songna anga mesokatenga. Ia kai, nibo, Baloch and India friendship is the only weapon that will dent, damage and destroy the devil Pakistan. Mainanoba bisong Balochistan manderang da·o ma·siengaha, uiengaha, Pakistan ming bakrime dongon. Pakistan maming development-ko dake on·jawa, maming an·tangni skako dakna man·jawa, da·o jekai bisongko kal·stapenga, uaba maming saloba bon·jawa ineming ma·sia. Da·ode uni a·selo an·tangni nanganiko, an·tangni nanga gita uko chu·sokatna sikgenchimode, ua destiny-ona sokangna am·genchimode, na·a dingtang mancha country nangchongmotgen. Republic of Balochistan ge·sa country tarina nangchongmotgen ineming bisong ma·sia. Indiba main kattara ong·enga India-ko request ka·ata ong·ode, mai India-ra support ka·gen, aro ka·a ong·ode India-ni support ka·anichi mai ge·sa country ong·na man·genma Balochistan-ra ine ong·ode, nibo ripengrang, da·ode agana man·kujawa ine aganatna siken, aro India ge·sani support ka·anichide man·chongmotjawa. Aro India support ka·na am·genchimoba man·jawa. Uara mai dake ine ong·ode mainanoba bisongni demand-ara namen dal·a aro dingtang mancha. Uara mai dake ine ong·ode nibo ripengrang, na·songna anga skanggipa map-ko mesokatchengna sikenga. Iano na·song nikenggipa, ian ong·a Republic of Balochistan ge·sa country ong·on andake dake ong·na nanggenna. Jeon na·song nikenggipa iano Pakistan-ni adita area-rangko man·gope, Afghanistan-ni adita area-rang gnang, uni ja·mano Iran-oniba adita area-rangko man·gopesa bisong map-ko tarie donenga. Mane ge·sa Balochistan ong·on indakerangsa ong·na nanggen, ba indake ong·genna. Da·o dipatnade na·song Pakistan-onin name ong·katsrangna gita dake man·kujaenga. Da·onin na·song ge·gni ge·gittam country-rangoniko a·a ra·sekna agana ong·ode, ba indita area-rangko chinga man·gope ge·sa tarigen ine na·song map sale donenga, mesokenga a·gilsakna ong·ode, unode sawa na·songna support ka·gen? Darang ge·sa country-an Republic of Balochistan ge·sa country ong·aha oe ine declare ka·an ka·kujaenga. Indakonan na·song da·onin expand ka·nasa am·enga. Da·o katani katta Iran ming aro Afghanistan mingde an·chingni India-ni relation nama. To Iran aro Afghanistan-de deregen India-ko criticize ka·ataigen. India-ko aganataigen je na·song maina support ka·enga. Da·o iano bisong chingni a·akoba ra·sekna am·enga. Aro na·a jegitaba joton ka·bo. Iano dingtang mancha ge·sa country ong·na man·an man·jawa. Uchi Pakistan, Iran, Afghanistan, ia ge·gittam country apsan ong·e nang·ko nadobaanan on·nan on·jawa. Nang·ni nadobaako niari bisongara dem·sotroroe galaigen. Tado uni a·selo na·song gimikna skangde na·songni map-ko proper tarichengna nanggen. Je da·o dipatnade ja·man na·song expand ka·na skang ong·ode na·songni bilchi expand ka·bo, dokol ka·bo, uade na·songni ska. Indiba da·o dipatna na·song proper alamala ge·sa country man·chengna sikenchimode ge·sa proper map-ko na·song design ka·chengna nanggen. India-kosan ong·ja, United Nation-koba bisong tag ka·eming United Nation-ona kingkingba sokangataha je Balochistan-ko ge·sa country declare ka·na nangjok, na·song support ka·na nangjok inerang bisong request ka·atade ka·ataha oe United Nation-koba. Indiba United Nation-koba support ka·na man·kujawa. United Nation-ona sokangnade namen chetkuengasa. Da·o ge·prakprak country declare ka·kuna nanggen. Majority of the countries-rang declare ka·manosa ja·mano UN-ona ba United Nation-ona sokanggen. Majority country-rang declare ka·genchimoba United Nation-onade alturere sokangkujawa. Mainanoba USA donga, China donga. China-ba ong·bo, US-ba ong·bo, Pakistan-na support ka·enga. Da·o US-ni support ka·gipa country-onin na·a, ba Pakistan-onin na·a, dingtang separate demand ka·e dingtang ong·kate United Nation-ona re·angon nang·ko sawa alturere re·angna on·gen mo. Tado uni a·selo namen chel·kuenga. In the future ong·gen ong·jawa ukode name aganatna man·ja. But yes, da·o dipatnade possibility dongkujawa. Dayang ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·songni soenggipa sakantikon bilongen miteljok.